kembali lagi di Tips Pintar selalu lebih tahu pada teka-teki kali ini aku bakal kasih kamu teka-teki untuk menebak nama-nama hantu yang paling serem nih buat kamu yang pernah lihat hantu atau suka cerita-cerita horor pasti tahu jawabannya coba jawab semua pertanyaannya dengan benar ya kamu udah siap belum ya? kalau sudah langsung aja yuk kita mulai teka tekinya teka-teki pertama untuk teka-teki pertama, aku kasih yang gampang nih. Kalau ada gambar ini, kamu tahu nggak? Hantu ini sering dikaitkan dengan orang meninggal secara tidak wajar atau korban ilmu hitam. Dalam beberapa cerita, hantu ini muncul karena kutukan atau ia dihidupkan kembali oleh dukun yang mempraktikkan ilmu sihir. Kira-kira menurutmu hantu apa sih? Langsung aja ditebak dalam 10 detik. Jadi jawabannya jerangkong. Gimana? Gampang banget kan? Tenang, ini baru pemanasan. Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki kedua. Kalau aku kasih clue kayak gini, kalian pasti bisa jawab. Hantu ini memiliki tubuh besar, tinggi, dan berotot. Beberapa cerita menyebutkan bahwa wajahnya menyeramkan dengan mata merah menyala dan juga identik dengan celana dalam berwarna hijau. Langsung aja ditebak dari sekarang. Kalau kamu jawab kolor ijo, kamu bener banget. Siapa aja yang tahu hantu satu ini? Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki ketiga. Kalau hantu ini, pastinya kamu bisa jawab. Hantu ini biasanya digambarkan sebagai bola api yang melayang di udara, membara dan bergerak dengan cepat. Kadang-kadang disebutkan memiliki wujud kepala yang dikelilingi api. Langsung aja dijawab dalam 10 detik. Gimana nih guys, kalian jawab apa nih? Yap, ini adalah Banaspati. Siapa aja yang tahu hantu satu ini? Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki keempat sekarang kalau kamu lihat huruf dan gambar ini, apa yang kamu pikirkan? Hantu ini adalah makhluk gaib yang konon menghuni perairan seperti sungai, danau, kolam atau rawa-rawa. Hantu ini sering dikaitkan dengan kecelakaan atau kematian tragis di perairan. Langsung aja dijawab dalam 10 detik. Gimana? Kamu jawab apa nih? Yap, ini adalah hantu air. Siapa aja yang pernah lihat hantu satu ini? Coba komen di kolom komentar ya. Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki kelima Di teka-teki selanjutnya, gambarnya seperti ini guys. Langsung aja ditebak dalam 10 detik. Betul banget, ini adalah palasik. Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki keenam. Sekarang kalau kamu lihat gambar ini, apa yang kamu pikirkan? Hantu ini berwujud siluman kepala manusia dengan isi tubuh yang menempel tanpa kulit dan anggota badan lainnya. Suka menghisap darah wanita yang sedang atau baru hamil. Kira-kira ini hantu apa ya? Langsung aja ditebak dalam 10 detik. Yap, betul banget. Jawabannya adalah kuya. Buat kamu yang tahu fakta lain dari hantu ini, coba sharing di kolom komentar ya. Kalian udah berhasil jawab berapa soal nih? Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki ketujuh. Di teka-teki yang paling sulit ini, pastinya kamu kesulitan nih. Klunya, hantu ini bersosok telanjang dada, berperut gemuk, botak, dan juga buncit. Langsung aja ditebak dalam 10 detik. Ada yang bisa jawab gak? Yap, ini adalah Jin Tomang. Siapa aja yang tahu hantu satu ini? Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki ke-8 Kalau aku kasih gambar dan lu kayak gini, apa yang kamu pikirkan? Hantu ini biasanya berwujud wanita, mukanya rata, tidak ada mata, hidung, dan mulut. Kira-kira hantu apa ya? Coba ditebak dalam 10 detik. Di jawabannya hantu muka rata. Siapa aja yang pernah lihat sosok hantu satu ini? Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki ke sembilan Teka-teki ini gambar dan klunya kayak gini guys. Hantu ini memasuki perantara karena dipanggil dengan ritual. Benda yang dimasuki bisa boneka batok kelapa atau boneka lainnya. Langsung aja dijawab dalam 10 detik. banget. Jawabannya jelangku. Gimana guys? Gampang atau sulit nih teka-tekinya? Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki ke-10. Kalau gambarnya kayak gini, kira-kira apa nih yang kamu pikirkan? Hantu ini akan menghampiri orang yang ditemuinya dan menawarkan jasa untuk memandikan. Jika orang ini menerima atau mengabaikan dengan cara tidak sopan, nasib buruk akan menimpanya, biasanya berupa sakit hingga kematian. Langsung aja ditebak dari sekarang. Kamu jawab, nenek gayung, kamu bener banget. Siapa aja yang tahu urban legend hantu satu ini? Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka teki ke-11. Kalau aku kasih huruf dan gambar ini, apa yang kamu pikirkan? Hantu ini adalah arwah penasaran dari seorang petani tua yang meninggal dalam keadaan tragis. Langsung aja dijawab dari sekarang. Hayo, kalian udah nemu belum jawabannya? Betul banget, ini adalah kakek cangkul. Buat yang masih salah, tetap semangat ya. Kita lanjut ke teka-teki selanjutnya. Teka-teki ke-12, kalau aku kasih clue kayak gini, kalian pasti bisa jawab. Hantu ini dikenal menghisap darah manusia untuk bertahan hidup. Biasanya digambarkan memiliki taring panjang dan tidak tahan dengan sinar matahari. Coba jawab dan timernya aku mulai dari sekarang. Yep, ini adalah vampir. Kalau nggak percaya, coba lihat clue dan gambarnya dengan teliti ya. Kita lanjut ke teka-teki terakhir. Teka-teki ke-13 Di teka-teki kali ini, pastinya kamu langsung bisa jawab. Kalau kamu tahu, langsung aja ditebak dalam 10 detik. Hayo, kalian jawab apa nih, guys? Kalau kamu tahu jawabannya, jangan lupa ya, kasih tahu aku di kolom komentar. Nah, itu dia, guys, teka-teki, tebak nama-nama hantu yang ada di Indonesia. Kalian pernah berjumpa dengan sosok hantu yang mana aja nih? Gimana menurut kalian? Seru banget kan? Kalian benar berapa poin? Coba dong kasih tahu aku di kolom komentar. Kalau kalian suka sama teka-teki kayak gini, boleh dong di-share ke teman-teman kalian. Jangan lupa like dan juga komen ya. Tips Pintar selalu lebih tahu. Peace out.